Dot na tindahan. Ayo. Ay, nag-ayo na siya. Gwapa ka ilang tindahan. Daplin na karsada o. Dito tayo sa Kalainan. Duol po siya globe, guys. Hala, gwapa diri o. Gwapa diri sa bukid, guys. Wala siya manukotay. Tana na siya. Manukot siya diri sa tindahan. Sukto niya ang iring. Bayad na, Ming! Bayad na, Ming! Ayaw! Ha? Bayad na. Okay, sabi. Namili kasi ang barangay. Nagkakagad. Init. Ano siya sa barangay kaya nanukot. Ito maklaro. May ilang gym. Kasi, muna ilang gym diri sa Kalainan. Init kaayo na. Maluban ko kay kaubanon mo ko niya para na siya kauban kay dulaay daw po wala siya kauban manukot. Wala kagamay sa dalan kailangan magkasya. Tipid man ni sila sa ilang dalan diri guys, gamay kaayo ang motor ay makaagi. So dagan kay siya mga baligya wow kadaghan. May kalabasa, assorted, may lubi, na ay uling, manukot siya dira guys. Diniya sa Kalainan nagan gyud kaya siya client, so client ni niya onya kani nga client is nagistorya sila na time na siya ay anak nga membro pod nga namatay tapos wala nakapadayon og hulo maong nabalikan gyapon siya pero gamay ra, so kailangan ko patakaran sa insurance nga kung 1 year straight ka nagbayad so makuha nimo ang full, pero pag dili gamay ra gyud ang mabalik sa imuha. Mao ni ang bukid sa Kalainan gikan sa amo ang kilometer ani is 5 to 6 kilometer and pwede ra magmotor kay before grabe ka rough road as in karon gid ayo na gid nila and sementado na gid kay daghan ay mga gidri mga dagko o gagmay nga mga sakyanan, mga four wheels nga gwapa og dili gwapa. Kani nga time is nasa mga 8 to 9 AM pero ang init grabe na gid kaayo siya pag naka sa syudad, pero kung nakakadri sa bukid sa probinsya gyud na daghan kay kahoy bugno ra gid kaayo and dili ra kanimo ma-feel ang kainit. Pero kung imong tan-awon ang mga suba diri, ang mga kanal nga hubas na gyud bisan mga mini lake diri hubasay na gyud kaayo tungod sa sige nagkainit pila nakabuwan straight way ulan kumuulan mangay mapatak ra gamay as in gamay ra dili mabasa ang mga basakan lisod gid kaayo. Pero as in gwapa gid ang probinsya kay less stress onya kung naa ka sa syudad mo ani kag probinsya ma-refresh ka, ma-energize ka tungod sa mga energy nga naa sa bukid. Then mostly katong time sa COVID daghan kay naga-jogging diri kay syempre ang bukid is tambal baya. So daghan kay masugatan diri nag-jogging, nag-bike, so inana po daw ginabuhat sa una. And then ang area dili flat kay bukid pa so nay pasaka, nay paubos. So ingon na ano, then daghan kay mga tanom diri nga pwedeng pagkakitaan sa mga tao mostly and especially gyud kana mga buko, coconut, so mga lagot mon, mga kasaba, kamote and everything. Nya diri nga side guys, mo diri kay na discover nila nga overlooking ni and then sa ubos na isuba di nga grabe ka taas, then ang tubig gamay lang tungod sa kainit, then makita nimo ang view sa bukid gwapa gid kaayo. Grabe ka virgin ang amo ang forest diri, ang amo ang mga tanom diri guys, and sa kilid makita nimo kugihan man mga tao diri daghan kay mga tanom nga sila ray nagtanom mga mostly po daghan gyud kay diri banana gid saging nga gina-export sa Manila, so diri gyud nagika sa Mindanao or part of Mindanao sa Agusan del Sur. Gikan sa amo kani nga dalan straight ra gyud ni naa pa ni kilometro 24 25 pinakataas pa gid grabe nakabukid kayo niya nay part gyud dito ang layo na no sementado na gyud pero napoy part mga 2 kilometers sementado tungod sa kadagko sa mga bato siguro maglisod sila og trabaho pila nakatuig, so unta na daw nga matrabaho na to sa gobyerno. So naay nagtrabaho po diri sa kilid mga taga DP kay ang white sign sa kilid pagabi ingit-ngit dili na magud makaro, so mo na ilang trabaho niya sakto pud ang time nga pagtrabaho nila kay dili pagyo sakit ang init. Unyang udto grabe na ni kasakit ang init paglabad na gid ang imong ulo tungod sa kainit. Ang nabantayan nimo mga kahoy sa palkata nara sa kilid wala gid panguha. Unya bisan tuod na sa syudad dili tanan na sa syudad nagagamit og gasol, so tungod pud sa kamahal sa mga palitunon magtipid gyud. So nay mo anhi diri ako makita nimo ganihan ay nagbuga og kahoy mga palkata to siya
manggod siya dalaw niya barato ra po siya kung imuhang paliton diri nga bulto daghan ibaligya nimo dito tubo ra kag tag 2 piso so okay ra kaayo na inani ka simple ang kinabuhi din nga sa probinsya walay libog gyud kaayo kung say na ang maura pero dili pwede nga walay wifi kaya sa una lang pag-post diri sa YouTube so maura to dinhi ra tama tong vlog amping magtanan ayo kalimot sa pa like and subscribe for more videos like this bye.